Oy, pare! Ano na? Inaano ka kagabi? Eh, ka man makasulod kanina. Amo lagi. Kay... Bubog na liwat, katapos magsinuka, adi tagay na liwat. Malipong nahaulo, harus di makalakat, kan harus diri na makabuhat. Sa chinot, tagay na. Akong tiyahan na tagay, akong mati kang ibaso. Adi na liwat kitang event na aking paborito. Ako't mag-i-sponsor, pwede gihapak tagero. Magadaw-adaw nga ni kay bagan at lasinggero. Ano ba itpulutan, pwede makialayon. Hinay-hinayon tala kay di man inipangaon. Pira pala katagay na saka na itunta. Babae na naagi maghusay na takpagkita. Ina, ang tagay nga akong ginihinulat pagmata. Buwasit agad dit maaram na din buhat. Hain na, ang tagay nga akong ginihinulat pagmata. Buwasit agad dit maaram na din buhat. Kay Bubog na liwat, katapos magsinuka, adi tagay na liwat. Malipong nahaulo, harus di makalakat, kan harus diri na makabuhat. one more time. Bubog na liwat, katapos magsinuka, adi tagay na liwat. Malipong nahaulo, harus di makalakat, kan harus diri na makabuhat. Tagay pa, tagay pa. Bubog na liwat ako, halos kada gabi. Malipong nahaulo, bago bagat tumilahin. Itira ka kilometro, pamilingin pwesto. Ay tatagayin ka, ano nga, 8 kaletro. Tapos nuro niyan madugang ka, para mas ganado pwede magpuro karanta. Ay kabaraka, diri magmamamarat aton mga football. Mag-iinom kita, hasta diri na makatulto. Itong paguli, bisan diri nala. Basta may takay, baga-bagat, bisan din ninala. Ngadat ka aga, lulupay kung tapat mga sunog kaga. Kung nalibot at pangita, amo na ito tama. Hain na, ang tagay nga akong ginihinulat pagmata. Buwasit agad dit maaram na din buhat. Hain na, ang tagay nga akong ginihinulat pagmata. Buwasit agad dit maaram na din buhat. Kay Bubog na liwat, katapos magsinuka, adi tagay na liwat. Malipong nahaulo, harus di makalakat, kan harus diri na makabuhat. again. Bubog na liwat, katapos magsinuka, adi tagay na liwat. Malipong nahaulo, harus di makalakat, kan harus diri na makabuhat. Lockdown, last tagay. Kailan nagtagay na? Kay baga akong nabibiting pa. Uubusun sa katanan ano makaada nga nabibiling pa. Ako ang namimiling pa. Hinbabayi nga aton makakatangka para nagkikiling ka. Inom kita hakutog paaga. Bagan nagbabagatak-baga basta kapot ko nagugtag tagay. Amo gagud basta mahubog na gusto mo gudlak lakay. Ibatak pakay kunit babayi mahubog ha eksena. Waray na damo pa nga ari nga sa tara upod ha Christina. Ano man padayon pa kaya pa man ada magipagsabayan. Bagan gusto ko na sumuka nga diri